Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu daram na oksabaga loinana ikok no na khurimjari ngasi su mayam gi damakta nungairaba Funga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Chingi Ebung Nungshiba wari asibu ibirakbana Huidrom Babina chanu hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi Memsa sumang adu da famladuna menkruki duk adubu kanna sari adumna leiringai pata langkai besat khiba mapuroiba adu halakladuna magi nupi ki manakta jangsilaktuna makhuta pairi batungol adubu thamlaga mahaki nupida yengduna hairi isingdi onthong nabu chaw khrini nupi handang matam khara nong leptana ta khibaduna oirmale isingdaga kumthadana langkai badi yadre nga sisu Kura saubugi hi aduda tonglaga kairlibani o isingda saurabanina ngadi adum thoramlani adomoi mapa ngasibu nga kayam phabiraki ngagi wadi adum phari nupi adugane iza tombina yamna pamjaba ngasik adu siyauri nasa nupi nen tawrisina chabo onthokna su pekraba nga makhal asuk yamba sibu amat hek saw yadi magidi ngasik asi khaktani pahamna saba haibu Ihe, saja sanu kai doge, isa na sabane. Mi masala aga chabadi na tedana. Hai nupi, nang isa ucai ngangdana tawbiya deko. Isa di mapai sanani ne. Ai ni hingli base, isa tombi gi damuktani. Memsa mapurai beda mamit adu phairap yengduna. Kari no da moi mapa. Isa se mama ai na pokli bani. Ai gisu saruk yauri bani. Kari tawbagi isa bu mama ai na saidori bano. Chaba khara pet paduda aduk haibagi wani phari aisu isa se amta sengdokna batawruki nangsu tawribana thawdo loshana batawru kullabidu amadi memsa leita laira phana leirabasu nongmata khana chaina ba leita harau nungsi chanana leirami masanu pibusu aduki matik nungsina luna tawrami somdana kamdawri khulgi pukri asauba aduda ising sokpalak lamba leisa anido Mathau adubu kawu makai wari kanna sanari henthoina ita ibani se nong madi kaina kidoini ko ngasi harau jari puna chamina chatle puna chatmina tawri basa hayeng mau oiraba kandadi amata yaroi ko khallubada pukning bunusiraida sanarembi matana hairiba wa adubu munna taraba matungda Jameda Nupigi punsi se yamna nungsiraba ima pabung buthadok lamduna nungsizaba pamzaba kana amagi sangaida tilluga dawribani adoida aidi yompalaroida ima pabungi seba tawduna sumlairage karino deida yompalaroi kaina nasaktuna ipa aphajakai nangna palaroi hairasune yararoi Nangbu bhabi naba pakhang mayam ama ngaiduna leiribase wakal munna khanjau itan hek ngang thorakpasima aikhoi anina leiraklibase kuisalakli isinga si soklaga hanaba tawrase matam sisu thingzilakli da hoi da mathangi namitni henthoi adu polang khokta phawriba phi adubu loksanduna leirambani adubu laikai gi angang ama oiriba thembongdo henthoi gi manaktamna chensilaktuna Mandap adu thut singkhatladuna hairi Iche henthoi aina ne khungi namba joboda sanaringai dane nupa ma changaga noi che henthoi do amta kauthorao chini hanga lebini hairiba aduda aisu chini hangan do chaningbagi ichi henthoi bu kawulaine thembungna marol sengboi sengdaboi manapkadu thut singkhatladuna nganglibadu tabada henthoi nokladuna thembung Ipodi maram ya mo ida chini hangan chaning bagi isegi naktala aga pautami baneba phare ise henthoi do thola ani ngahak ngai ramona hayuko hoi jen thoi adudi chalagi ko asi hairam tuna thembunga da chen khirami henthoi adu mata sanarembi gi mayumda chalami asumna mata gi mayum yauraduna mata bu kauri ida hoi da sanarembi
Tabro nangbo. Henthoi na kauri badu taraduna Sanarembi imungdagi thoglei. Ita, kauduna among leitrabasu imungda koksang lakpa yabanubo. Ado ita na lakpabu kay leirage. Tali siyambado. Khungi lapa asawbada laktuna leiramali. Ado ita agamta thokminarusi hagi tawbani. Hoi ita, ai pm ta honglakige ngahak ngairamuko. Asumna, Henthoi ga Sanarembi ganda khungi lapa achawbadu tamna lakli. Makhoi anina sum lakpada uri. Khungi lapa adugi nakanda hauriba khongnang pambi adugi makhongda leisembaga matau amaga leptuna leiribado. Leisabi ani adusu leisemba hoina leiriba mafam adu yaurakli. Tari simba, khara thengdokre sauganuko. Aiso ithanda tholapadu yadraduna ita amu hauduna laklibani. Is saudeda kaidobagi saudino. Nangdi hanadagi hauna adum thengzaraga leiraduba. Asi hairaduna makhoi puna nokminarami. Haima, aidi kawbu kawridana tu mase aigi tawni. Aigi apokpi imagi mapamo yiba khundudagini. Chingmini. Aina piklingai imagi khunda sapa khudingi itausiga adum pule. Madi chingmi oirabasu marondi khoidabani. Itaugi apokpi imadi tamgi ningone. Ado ngasidagidi itause matam khara ikhoida leredoini. Mathang noi khunda lakpa khuding itausigane adum laadamni. Itaugi mingse makhoigi londa moringam haina kawbani. Ado aina Meetei ming oina Mairaba haina thonbirabani. O adudi Chingi Ebung tarene. Henthoi matagi nakong mayada sangsinduna tapna hairi. Kari noida wa khara ngango tamina dum leidubu kaino lonthoktabi amale. Somda suni leisemba na Mairaba bu wa ngangnaba hairi. Mairaba makhongadu itap tapna leiriba singadu onsinduna hairi. Kari haidino khangdreda. Aidi wa ngangbagam taidiko. Aduna noi adum sanaro warido. Ai tuminna dum legi. Mairaba masaktuga nupi dongna tapna nganglakpa aduda nupi anido Mairaba da phat yenglei. Henthoi nang amta lao wari amta sanasi. Asumna leisembana Henthoi bu wari sananaba haiduna kauthokre. Adubu lehauriba pakhang lesa anidudi kamdauri. Amana su henda amana su tada tuminna usuk yungbadawna leptuna leiri. Adubu Mairaba mahakti tuminna leibadu hainadraduna Sanarembida yengduna hairi. Isangi mingdi kai kauge. Sanarembi kawe ibung. Oh, isalgi mingse yamna phajai. Ado isaldi nungshinaba nupa leitabra. Leiti ibung. Is karigino nasak aduk phajaraga hauzik fauba nungshinaba thamdribade. Sak phajarabade nungshinaba hekta leinabra ibung. Adudi aisu khangdihe. Nangdi nungshinaba leiramgadaba manba. Adugi nabungna sum haibanida. Ibungidi nungshinaba leibra. Leidi aisu. Ibungna leiriba Chingi khuladudagi Chingmi ningol ama phauba ibungna khoidaba nungsijaba leitabra. Leite. Adusu aikhoigi Chingi leisa pumnamak ise isal ngaktani haina khale. Aduna Chingi leisa amata aina thamoigi nungsibase piba ngamde. Chingi leisa singbu nasena sandawna loina khallabadi ibungse yum palaroi. Nakhoi tamgi leisadi Chingi pakhangaina lawbu yadabro. Sanarembi Mairabagi wadu tabada pakhumdi pida nokphet tawri. Namidangi matamni Mairaba phamungda makhong adu sangna tingthokladuna hibli. Leiriba mawongdu wakhal amasu khanba mali. Leisemba su matawbu zakzanaba haiduna kaubu sanglakpani adubu matawna mangduna leiriba adu ubada matawgi manakta sangsilaktuna. Ito zakzanaba torslo. Adubu Mairaba khumde wakhal amada mangduna leiri. Leisemba matawna khumlaktaba aduda matawgi masa adu nomladuna. Mairaba itaw aidi wakhal ama khalingida itawna kawbaga amta tahawdredana. Hoini itaw adubu kanagi wakhandanoba itawna kawba ngangbaga tada khai sangsar amada leiramisibu. Itaw lisimba nungshiba masak khangjadaba Chingi pakhangaise
ngasi tamgi leisa amana nungshiba masak khangan birame leisem ba dongak na matau de yengduna hairi e karam bale shabino ne itaw bu nungshiba tambiram li basiba arai bu napi di mandebo asuk kuina napi mata hanna yengkhidra bai gi taw sibu nungshiba tambiram li bale shabido masak khangning khridai da meraba kana no bale shabidu ngasai isal henthoi ga lakmina bodo e sada rembe rembi buro itaw na haise mani da itaw na sana rembi bu taseng nungshiba mukta oirabadi na taw na so ngamba mateng pangani ado farida chak chana bu toroslo mathangi namitani mahausage matawgum mataroi anida ising sokpa laklami lambi chana chana wari su sanari henthoina ita singju sada basu kuire horen de thabang hak sang bakanda singju sase hoida aiso chaning lerambani adudi horen ekhoi de sarasi ekhoi yum da panba awathabi da hekte heklaga surasi asumna mata ani da wari sana duna lakpana pukri leiriba adugi manak yaurakle adubu khagemba mahaki kangu aduga punduna pukri aduda ising sokpa lakpa leisabi sing adubu lakna duna leirami asigi khagemba haibana pas emu leiramene nupi amate uba yada boin tawdana masak siga thong thingjan bada chapkiba chum asiba hek maladana asamaina sum tawjaraga leirabane mana ruba yabanate anghaw bangak tasibu ibema aibudi ke shutawri nangne section doisi hanadagi hauna ta khagembana nangba nungsipa mi haidana koitan tana duna leiribado section jawko nang ta khagembana phajagi jani taning de beita tuminang hakta jasise asumna lakpana khagemba hoina leiriba mafam adu yoksilakli khagemba sanarembina lakpa du ubada sanarembina chatliba adugi mamangda phat thachinduna sanarembi da yengduna hairei sanarembi nang asidi ai pakhum piramdana chatkhibi yaroi kayam kuire aina nangbu nukshipa mi hairei je ta khagemba lambi se thado ai satke nangi adugumba angawu mapan tholokano lambi se thado ai satke habane yarai nang asidi aigi pakum piramdana chatkhiba sungya yaroi kaina ta khagemba ngawrba nangba mira yengnare hey aigi sina onda habnate nang yaw kanu sida nang sakro aduga sanare mibudi thamamo kariya aidi kai dawbagi itabu thanamlaga chataiba chatlabasu itabu puduna chatkaniye khagemba henthoina ngangliba wa adubu tasanadana sanarembigi khudang adu taplawna paiki nupi na badu takhatba nangbu agi oibada kanana kari haidorige nang asidi kudai da chendoiba sanarembi khanghaudana khagembagi mamaida khupangna thaki aduga khagembada yengduna sauningna pendana hairi aibana pini kari sunga mare khalaga tawribra nangido nungsidi pamde hanjin hairaba phawbada adu ikaiba khangdaba tukusai haibige tajaw nangumba masok mapak naidaba mathong maram khangdaba amada sanarembina nuksigada banate asi hairamdana sanarembi sauna mamai leithoktuna satkirami henthoisu matana sauna sakhiba adugi matungda tana khirami si aina chopa ikaiba nangliba sigilaman soidana khumakhene asi hairaduna sanarembina chatkhiba mafam aduda mamit adu khana yengli khagembaga lakminaba makhoi sing adugi maraktagi khagemba bu khara nungsidaba amana khagembada yengduna murum soli tawrijo hausik tazun nupi asina mamai du khubangna tharamada ngai aduga akalaringa ju sadan tawri phina si loktho mamai je kanjan bu ai ori na na si jakhrani ma oi be hinga lebi wani asumna namit ada khagemba chakna sanarembi bu singna duna laikhirami namidangi matamni memsa da sakhum da sak thongduna leiri mapureba kullabi dusu mahaki napigi manakta phamtharaktuna wangang lei mama nahan makhaidi chak tubu nasa napi na thongbadai ne ngasidi nangna thonglabra o nasa napi do ngasai mata hen thoiga khungi pukrida ising sopa thouraga halakpadagi
Magi kada adum laikre. Hangurabasune kaisu tawdi hekta hairi. Magi nupigi wadu tabada kullabidu pakhana. Hai mama, chalo. Nasa nupido masangam dabra. Kari tawrabano haidana amta hangsu chalo. Isado nabi yaba natini nangbo. Hoi moi mapa. Ai amukta hangoki. Asi hairadana memsa machanapina leiriba kaduda changlaktuna. Machanapida yengduna. Bema, isabu kaidawragine. Ngasaidagi imungsida adum leisibo. Isabu nasaga nungaidabraba. Ima, ai kaisu tawdi. Isase kitang thindokpa adugi tawbani. Asi haiduna sanarembi ngasai thokiba thawdok adubu mamada haidoklamdi. Oh, phari adudi. Ima sune chak thonglamlibani. Amukta loisinaba tawrukige. Ima, aikhoigibu kari hinjang thonglage. Oh, isana yamna pamjaba hangam samthong amaga ngasik ayaiba amaga tawri. Phari adudi ima chak loisilukige ko. Isa sungi hapotharo. Ima chak loiraga hairaklagi. Asi hairamdana memsa adu thokirami. Mathangi numitni. Khagembana sanarembigi khudang paikhiba amadi ngarang thokiba thodok adubu uhoba kharana laikai da wari nari. Laikai aduda leiba pafam macha amada mau masin tumbi khara punsinduna miwa kanna ngangnari. Laikai gi mawaduna. Ise, nangbu paw matarabro. Pafam phambi aduna amga. Potpham adubu famliba miyai challabi nupi amana. Kari paw no ne? Kana kaidawre habano? Ha? Nangna tamak tawriba pawduna afanungai gi pawdi oiramlaroi. Nati adubu kana kaidawre habano ba? Ise, awang laikai gi ine memsa gi masanupi amakak leibado. Ngarang khulgi pukri asawbada ising sopa lakpadane. Khagembana pharaga khudang adu pai haine. Madi karigi migi leisabi masadugi khudang adubu pairuriba. Nungsirasu pamjarasu irenjana haiba yai. Adudi natakhai leisabi masagi khudang dubu hekta pai haisibo. O khagemba hairiba angang dunadi nupi masado pamjarakpa kuiraba janida. Nupi duna sungya yabidraba jani. Ada masu sauduna hekta pairaba jani. Nupi duna yadre hairabadi madi atopa amakok yengba kaidawi haibage. Hera ije, nupi mana haudana nupaduna hekta magi khudang dubu paiba yaba nate. Nupi du sune mina nungsi pami hairabadi kok yabiba kaidawge haibanida. Ho nang yam nungaitragana ne nang hek chalaga yabiro. Karino khangde chagat hengangadana. Asumna sanarembigi maramda wari kaya puthokduna sanari. Sanarembi mahaksu thokiba thodok aduna mapan phawba thokidre. Adubu mairaba mahakti kamdawri. Nongmagi sanarembi bu nungsiba hengkalakli. Sanarembigi wakhanda tufam zafam khangdana angawba amagum leiri. Mathangi numitni leisembaga mairabagadu hinthoi hoina leiriba khulladuda laklami. Idaw, ngasi laklingaisida nangna hainingba pumbudo sanarembida hayawro. Nangna phongdoktana wana leibado natawsu yengba nungaiti. Asumna hainaringai hinthoisu lakli adubu hinthoi mana lakpada sanarembi budi yawraktre. Mairaba sanarembi yawraktaba aduda wakhal yamna nungaitre adubu hangjabadi ngamda tumina hinthoida yengduna leiri. Mairabagi wakhan khangba leisembana hinthoida hanglei. Hinthoi, ngasidi sanarembi yawraktradi kaidawre? Ta leisemba khangdreda kai haigadabano. Itado mapandasu tholakidre. Aina moigi imada hangbadadi masangamdabagini haye. Oh, phare dadi. Mathang lakpadadine sanarembido puthoro. Mairabanasu sanarembida wakhara hainingi hai. Hoi ta leisemba. Asumna makhoisu wari sanaduna mayumda hanakre. Thabam amagi matungni henthoidu sanarembigi mayumda laklami. Asumna mata anido warisu sanari. Ita, nangbuna sangamde haibadubu khara pharabo. Kharadi phare. Ado kai leirage itana lakpabo. Aise wa ama haigena lakpani. Kari wano ita. Aise nahan tali simbo unariye. Kharabudi kuire. Aduda tali simbana haibada ibung mairabana itabu wari amata sananingi hai. Aduna mathang lakpada itabusu yahol o hai. Kari oirajano made.
Khangdi aisu horen thourase aduga kari haininglibano haibado khangtoknaba adoida singju amta chase aise hingsa bi changlabra khangdi chase da asumna mata ani dusu singju sarami chaba loiraba matung namidang wairamgi matamdada leisemba hoiga hek thengnaba mafam aduda laklami leisemba hoisu makhoi bu ngaiduna leirami mairaba sanarembi bu amuk uba fangjabada yamna haraurami leisemba mairabada lona chiron tari ida mairaba aina haibado thamoigi warondo loina phungdom asi hairamduna leisemba su henthoiga wari sanaduna leikre mairaba sanarembi da yengduna tapna hairi isan kaidore nahan khilaktrabade ibong aise matam khara isangam ludraba adugini nangudabada ai ke wai nang khambra miku khudingi nangi wakhandani khaliba masipum namakse nangdi khanglamoine sanarembi mairabana hairakli bawa aduda mairaba bu tingak yengduna hairi kaigi ibongdi aibu udabada wariba aduga kaigi aibu miku khudingi ningsingliba mairaba thamoida leiramba sanarembi mahakbu nungsibagi ihul adubu mafamda phongdoklagi khanduna isan ahi isan bu thamoi sengna nungsi ahi amakpa yawdraba thamoi asina isan bu nungsi jaure nabungna nungsi haijabasa isan nasu yabiyuko sanarembi mairabana mahakbu nungsi hairakliba tabada nofet tauraduna mairabada yengduna hairei ibong aiso ibong bu nungsi nabi oina poklubana hainingba wabu haiba ngamjada thamoida phumduna thamjarakpane adubu ibungnasu nasanbu nungsibiramle mairaba sanarembi mahaknasu mabu nungsibiramba aduda yamna haraujarami aduga sanarembi busu yamna nungsijarami mathangi namitni khagemba magi kangu aduga punduna sanarembi gi maramda wari sanari khagembana nupi mana aduk usidaba makhut masaduna aigi mayasida hekda tharamba ai yamna pendida sanarembi nangbudi aigi oidana khaktoklai aina kidoroke habadu nangi mo khagembaga lakminaba makhoi maya maraktagi amana khagembada yengduna khagemba nangna sanarembi bu aduk pamjarabadubu sanarembi si nangi oina kok loksilo kaino no imado sanarembi oida tharo aduga nangi damukta haina haluro khagemba mamanabana hairakliba adubu munna taduna leirami namit kharanigi matungni khagemba mahakna mama oiribi santida haiduna sanarembi bu mahaki hainarunaba mamabu sanarembi gi mayumda tharaklami namito memsa thaba ama tawduna leirambani adubu makhoi gi yomtamna nabi kharan laklibadu memsa mahaksu uri kana no ne ayu angan basida ke thadana gala isina asibo makhale gagi ise santi do natrane manida ise santi ni ne madi ayu angan basida kari lera jano asumna santi mahaksu memsa gi sumanga da leplare santi memcha da yengduna memsa ai la iye ise kakhat piro phida asida ngihak ta lengsin biyo asi haiduna santi mahakala minariba napi sing aduga kakhallaktuna thariba phida aduda phamtharakli ise kai leirage ayu angan basida yamna na kethadana pot yamasiga lakpiri sibo memsa aina lakli base atai kari isunati nasa nupido ima woiserage na haiba lakli bane aigi sanupa khagembana memsa nangi nasa do yam pamjawra male aduda aisu isana pamjaba imaubo hekta hairage na lakli bane ise gi wase aina hekta yare haina haiba sungamde moi babung su leiti adugi su mathakta isan upi gi wa amasu tadaba yaroi aduna moi gi wa amata tajarakhi ge ise santi memsana khumlakliba wa aduda takhatuna napal amaga loinana karigi amuk nasagi wa tadawri bano mama nangna yarabadi yaraba natro aigi isanupa da leiba phangjaba haibase
Maraibak yamna farabani. Masak matau hairap phajai. Hayeng nachanupido makhutta hamaga pijadoribani. Sel thumgi awatpa haira leite. Sidabu nachanupigi wa amuk tadana leidoribro memcha nangbo. Memcha santi wangang aduda wakhanda tumina khali. Tauja sarisi yenguni. Machanina mi mandaba mapoksilaga. Wazauga sungang sari. Ise aisu moi babungi wa amata tajarakhige. Aduga makha taba wa khanarasi ise. Asumna moisu wari khara sanaraba matungda hankhirami. Mathangi namitni sanarembi mahaksu khangle. Khagembagi apokpi mama laklamduna mabu hainaramle haibase. Tauriba khudingmak khagembagi khujil thaurangni haiba masu khangle. Sanarembi aduki matik saurami. Nongmagi namit amadani sanarembi mairabaga unaduna wari sanari adubu sanarembina isuk suk thana lebadu ubada mairabana hanglei. Isal kaidorage nangbo ngasai lakpadagi isuk suk thaduna leidubo. Ibong ai kari haigadabano wakhalse leitafam ama khangtre. Haima adubu kaidorage haiba nangna nungaitribado kaino ibungda mayek singna hayo. Khagembagi apokpi mama laklamduna mabu khagembagi damakta hainaramba adu mairabada mayek sengna tamle. Mairaba sanarembigi wadu tabada sanarembida yengduna adudi noigi ima pabungnadi kari haikraba. Ima pabungdi aigi apambada ayatpa amata pirakloi. Adubu luribadi khagemba hairiba nupaduna kari tawrakani haibase masi khanbada ai leifam zafam amata khangtre. Mairaba wakhal ama khanduna leiri adubu ngahak tumin leiro matungda tapna sanarembida yengduna Isal nangbu ngasimag aina aigi singi khuladuda puduna chakani. Ibong phirib adubu khara thumandabra. Isal ai nangbu yamna nungsi. Nangbu kana amatagi oheningde. Aina nangbu nungsiribase migi oikhinaba nati. Aduna ngasimag nangbu aigi khunda puduna chatkani. Asumna mairabana lauriba phirib adubu laisemba amadi henthoidasu haire. Henthoi mahaksu matana mairabagi matung induna chatkhargani khanbada mapukning yamna nungsirami. Ita nang phajana chaluko. Hayeng chingi khunda leikhraga tamda lehubana taibudi khawkhinuko ita. Kauri ita. Kaidobagi aina ita bu kaudoino. Ita asoyangam yaudana yum yawnaba chaloko. Isan sanarembi busu luna dawbiyo. Asumna hainaduna mataw ani amasung mataroi anido kainakre. Mairabagi apokpi mama thambaldi majanupana tamgi leisabi ama puduna lakpa asida yamna haraujarami. Mahaksu tamgi ningol oirubana sanarembi bu atuki matik nungsijarami. Namidangi matamni sanarembi amadi mairaba wari sanaduna leiri. Adumna leiringai mama oiribi thambal susangaktuna mamau nupida yengduna hairi. Tema isabu imagi yamsida leibasibu hainabro. Ima nachada hainaba hainadaba haiba ama leijade. Punsigi leijaurage haiduna lakliba yumasida kaidobagi hainaba hainadaba haiduna amuk thamdoriba noima. Mamaugi wa adu tabada thambal mapungningda penjaraduna hairi. Is onthokna nungsikredako aigi imause. Aigi isanupasidi nupi khanbabu onthokna haikre. Madaugi yumda leiruni haina sakraga imau nungsi ikraba mapuraga laine se. Phare phare ima sunya jagamta thongnaba tarukige ko. Ima namau thonglage ngasidi jakto namongna thonglage. Ngasidi ima potharaga leibiro. Hai yade yade kaidobagi ngasi khakta lakta ngariba imauda chak thonghangadoribano. Ima leirisidi ima na dum thonge. Imaudum potharaga leyo. Horen chak loiraga ne ima haireklage. Ho ima su thoklage pothaja horoko. Asi hairamduna thambal ado thokre. Ngasaidagi mama thokhiba ngairaga leiramba mairabasu mama na thokhiba aduda sanarembigi manakta changsilaktuna
फट लाउन फमजिलई इमा कइनो खंगिने हौजिता लेरमगा कदाइदं मांगोइनो इमा जंगलकपदुदा इकाइदना मपानदा लेरुबनिदा इस इकाइ थीबगा सोमुंग सारिबा मथंगी नुमितनि शांति सनरेम्बीना चेनख्रे पाउ ताबदा साउना सनरेम्बीगी मयुमदा लाक्ली असुमना हेक लाक्पगा सुमांग अदुदा लेप्तुना हेक्ता लेप्लाउ लौरी हाय मेमसा ताब्रा इना कौरीबा से मपानदा अमता थोलौ ला शांतिना मपानदा साउना लाउ खोंगलीबा दु ताबदा मेमसा सु मपानदा थोरकली अदुबु शांतिना सप्त्र अमगा लोइनाना लेरंबा अदुदा शांतिदा येंगदुना हाइरी इसे कईदौरगे असुक साउना लाक्पिरिसिबो इस कईदौरगे काइना अइना तारिबा पाउसी असुंबा नत्रो नसादु चिंगमी मसा अमदा चेनख्रे हाइरिबसे होय इसे आइगी इसादो चिंगमी मसा अमदा चेनख्रे अदुबु कईदौरगे इसेना अदुक यामना साउरिबा अदुबो हाय साउबा हाइदि कइनो नसा नुपीदो इमौ ओइरगे हाइदना अदुक फजना हाइबा लाक्लमीबदुदा नंगना इसा नुपादो नया ओइबा पामददना नसा नुपीदो चिंगमी मसा अदुदा पीख्रिबा नत्रो करिनो दैसे लैतोंदा सरु अमा पांदे हाइदना ngang wa ngang bado tawbirakanu isene isabu namau oina ba haiba la ame haibadi aisu khangi adubu isa se namau oiro haidana ayaba pikhiba leite aduga isana pamjaba nungshijaba nupa aduda chenjakhibani masida mama aina isado mengonda pithokiba nate phare kaino sana lupa mani muktani yomhange haibani yadrabani na tokja tabani hoi hoi se sana lupa mani muktana yomba yadauba namau nupi ama thibiro lengbiro isi santi sauna mapi adu kalam duna chatkirami asumna ahal masel yana duna mairaba amadi sanarembi chauna luhongbirami ayuki matamni sanarembi manemgi manak sangsilaktuna wa hairami ima namawa amata haizage bema kaino isana haininglibabo ima ngasidi ipam lamdamda amukta chacharuge aduga imaga moita saugasu chalusi bema ima di laklarege ibungoga dum chaluro kaigino ima su yauna chalusi ima yaudrebadi namau su yamna nungairui asumna mamawna yadraduna thambalsu mamawgi mapam oiriba khul aduda lakli memsa masa nupina yumda lakpa aduda memsa mahakti harauba na loiri aima ina mahoila edana ibungo se yauri lao kakhalo inao aise la aroige tawrabani ahan ga oisilakpaga isa se masi na ba hawrabani adubune imauna yamandabadagi laklibani ise adudi saksaraga hankrasiko ima nga susada bakuire nga oina sarase moita saw ibani chalaga kaithel dagi nga macha amata leirukige hoi chaluro asumna matam su asum haujin khibana sanaremi mahaksu machanupi ama phangjare asumna sanarembi manemna luna nungsina tawbiduna nungaina amadi mapurebagi marum thupna hingkhirami